Kinner, wi gaht na binnen. Aver eerst stellt wi uns noch in twee Regen op. So as ümmer. Wichter vörn, Jungs achter. So is recht. Na ja, dat mit de Tiet, dat hebbt ji ja mittlerwiel rut. Klock kennt ji. So, nu gaht wi na binnen. Ruhig, so as ümmer. Opstahn! Moin! Moin, Herr Lehrer! Sett jo hen. Wi willen nu as ümmer uns Leed singen. Ji kennt dat ja, „Ik will woll dirigeren“. Dree, veer. Goden Morgen in disse Huus, goden Morgen in disse Huus. Wi wünschen jo, wi wünschen jo en moien goden Morgen, en moien goden Morgen. Na ja, dat gung nett. As nächstes mag ik woll jo Fingernagels un jo Taschendoken sehn. Ik will even kieken, of jo all schoon sünd. Taschendook? Ja. Fingernagels? Ja. Wo is de Taschendook? Na, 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 na. Fingernagels? Ja. Taschendook? Wunnerbor. Ja. Moment. Moment. So. All recht. Fingernagels, Taschendook. Wo is de Taschendook? Oh, dor. Okay. Fingernagels, Taschendook. Fingernagels, Taschendook. Fingernagels. Ja. Oha, wat is dat denn? Hest du güstern de Tafel fröh west, of wat? Opstahn! Bücken! So word dat dat nächste Mal ok maakt, wenn du weer so na School kummst. Sitt di hen. Na ja, dat köönt wi nett noch mal dörgahn laten. Oh, wat is dat denn? Dat is ja ok nett nich schoon. Doo mi even dien Hand, mien Kind. Dien Fingernagels sünd nich schoon. Au, dat deit sehr. Ah. Ah. Nächst Mal weetst du Bescheed. So. Nu dörv ji Taschendook weer wegdoon. Un wi willen nu Kopprecken. Dree un acht sünd? 11. Wo heetst du? Harm. Dat hest du moi maakt, Harm. 10 weniger fief sünd? Fief. Wo heetst du? Gerd. Goot, Gerd. 16 weniger veer sünd? Twee. Wunnerbor. Acht plus negen? 17. Goot. Wo heetst du, mien Jung? Magnus. Hest du marken, dat ik en modern Woort nahmen hebb? Ik hebb plus seggt. Weetst du, wat plus is? Dat is un. Dat lehrt wi nämlich noch vandaag un mörgen un övermörgen, dat wi ok modern Ünnerricht maken un ok mal plus seggen. Un wenn dat weniger is, denn heet dat nämlich minus. Dat is dat, wat vandaag dorbi kummt. Fief un acht sünd? 13. Weetst du? Wunnerbor. 21 un dree un söven sünd? 21 un dree un söven sünd? 31. Wunnerbor. Un denn kummt de Opgaav: 34 weniger söss weniger söven sünd? 21. Weetst du? Prima, mien Jung. Dree mal veer? 12. Un du heetst? Amke. Amke, dat hest du moi maakt, mien Kind. Söven mal veer? 28. Wunnerbor. Negen mal fief? Negen mal fief? 37. Du musst noch en bietje lehren, mien Jung. Dat weer leider nich richtig. Streng di an, mien Jung. 45. Wunnerbor. 12 gedeelt dör söss. 12 gedeelt dör söss. Twee. Dat is wirklich moi. Un 24 gedeelt dör acht. 24 gedeelt dör acht. Dree. Wunnerbor. So. Mit dat Koppreken bün ik vandaag tofreden. Dat is al slechter west. Ji hebbt jo vandaag Möh geven. Deswegen köönt wi nu ok anfangen un köönt schrieven. Wi willen vandaag dat I will wi lehren. Ik hebb jo dat an de Tafel schreven. Wacht man even noch en bietje, wacht man even noch en bietje. Ik will dat ok lesen könen. Dat I van Sütterlin-Schrift. Man seggt männichmal ok altdeutsche Schrift. Gifft Lüüd, de seggen dat. Wi sünd natürlich Fachlüüd. Wi seggen Sütterlin. Wi seggen? Sütterlin. Hier is dat I. Dat fangt so an. Hooch an daal, hooch un Pünktchen. Noch. So, all mitnanner. Heff ik dat nett maakt? Hooch an daal, hooch un Pünktchen. Noch. Un nu bloot de Wichter. Hooch an daal, hooch un Pünktchen. Un nu bloot de Jungs. Hooch an daal, hooch un Pünktchen. Noch. Un dorvan schrieven wi nu een Rieg op uns Lei. Un de Groten, de düren al op Papier schrieven. Mit Ink un mit Pennholder. Du un du un du un du un du. So, kumm mal los. Mutt ik wedder even sehn, of ji dat köönt. Oh, dat geiht schon, ja. Kiek, so'n bietje Hau, dat helpt doch, ne? Dat finn ik ok. Ja, een Rieg van dat wunnerbor I. Hooch an daal, hooch un en Pünktchen. Ik bün kloor. Wat musst du maken, wenn du wat seggen wullt? Aha. Ik bün kloor. Goot, denn dürfst du di weer hensetten. Du hest en Moment Paus. Ik bün kloor. Wunnerbor. Ik bün kloor. Fein. Okay. Dat nächste heff ik dor ünner schreven, wi willen denn en Woort schrieven, wor en I in vörkummt. Kann dat een lesen van jo? Wo geiht dat? Hier hest du de annern Bookstaven van Sütterlin un deelwies hebb ik de ok op Platt. Wo heet dat? Is. Wunnerbor. In. Nu schrieven wi all een Rieg in op de Tafel. In, mit I, op, an, dor, op un en beten noch. Un denn mutt man noch mal hooch un an dor. Un noch mal hooch un an dor. Un noch mal hooch. Un denn heet dat Woort in. Du büst kloor? Fein. Du büst ok kloor? Wunnerbor. Un du? Dat is prima, Kinner. So bün ik tofreden. Wi hebbt ok en moien Dag erwischt, de Sünn schient, denn löppt dat ok an. Un ik heff noch en Woort för jo. Nu bün ik gespannt, wer dat lesen kann. Hier ünnen. Hebbt ji dat sehn? Wi sünd also wiet kloor. Wo heet dat? Ik. Nee, muttst du mal genau henkieken. De Bookstaaf, de musst du eerst söken. Op disse Tafel. Tja, wor is he bleven? Is. Ok nich. Stuur, ne? Ja, ji köönt jo wat, denn mutt ik ok wat verlangen van jo. Ji willt jo all wat lehren hier in School. Nee, ik ok nich. Nochmal. Wi maakt mitenanner. A, B, C, D. Un dit is natürlich en I. Dat heet eenfach E. Wat is dat D för di? D, I, heet mitenanner Di. Di, genau. Di. Op Platt, di. Nu kummt en Rieg op jo Blei, di. Un bi jo optellt mit een. Di. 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 Oh, de is gleich kloor, oder is de al? Hey, hest du dat kloor maakt? Dus hier, dat is ok goot. Denn hellen wi de so'n bietje op. Ja. Fein sauber schrieven. Di, di, di. Oh ja. Dat süht goot ut, Kinner. Ji hebbt ok noch överhaupt nich Klarheit mit ehrn vandaag. Ah, so'n heel bietje, ja. Kleiöken sünd Kleiöken, dor kannst du nix an maken, dat is nu mal so. Du büst kloor, dat is wunnerbor. Du musst noch di schrieven, ja. Un du musst ok noch di schrieven, ja. Eenfach is dat nich. Stimmt. Dat mutt ik ok woll. Ja, ji sünd ok kloor. Wunnerbor. Moi. Ik bün goot tofreden mit jo. Dat klappt vandaag. Un wiel ji so goot schreven hebben, nu dörv ji even versöken, of ji dat henkriegen mit de Bookstaven, de dor vörn hangen. Ik dreih de Tafel gliek noch en bietje ut Papier, of ji jo Vörnaam schrieven köönt. Dat probeer ji. Un wer de Vörnaam schreven hett, de kann ok sien Achternaam noch schrieven. So. so. Kiek, dor sünd de Bookstaven. Man kann dat oftellen, ne? Genau. So as du dat maken deist. A. Oh, man kann dat ok hier unnen doon. Bi de groten Bookstaven. Mehr helpt ik jo nich. De Rest krieg ji alleen hen. Dor bün ik övertüügt van. Dor is, he hett sük verstoppt. Hett Verstopperee speelt, is dit. Nu is he weg. Vörnaam. Un denn, wenn du noch Tiet hest, denn schriffst du dien Achternaam. Du warrst stuur, ne? Ik weet woll. Aver so as ik jo kennen do, ji kriegen dat hen. Ik wies di dat. Hest du sehn? Ja. Goot. Fehlt noch en Bookstaaf. Wi hebben 21. Du büst klaar. Ah, fein, dat maakt ik hier. Wunnerbor. Un du büst ok klaar? Ja. Un nu versöök even, of du dien Achternaam noch schrieven kannst. Denn warrt dat, ja, denn warrt dat Problem nich beter. Dat is nich eenfach. Du büst ok klaar? Fein, mien Jung. Du büst ok klaar, fein, mien Wicht. Den Vörnaam hebben all woll so wiet henkregen. Denn hebben wi en Büll schafft vandaag. Un de Sünn is ja so moi buten. Ik glööv, wi köönt so heel sicher un sacht na Sluss kamen. Du büst klaar? Nein, du büst ok klaar? Wunnerbor. Noch even kieken. Oh, du büst in de Achtergrund ok noch klaar. Denn gifft dat ok Zensuren to Oostern. Wenn ji so goot arbeiden köönt. So, leve Lüüd, wi leggen uns Stift bisiet. De Pennholler leggen wi bi't Enn van hen. Wi willen nu to'n Sluss beden. Opstahn! Hannen. Ik gah an un ji kamen mi na. So as ümmer. Uns Vader in Himmel. Uns Vader in Himmel. Laat heilig warrn dien Naam. Laat heilig warrn dien Naam. Laat kamen dien Riek. Laat kamen dien Riek. Wat du wullt, sall warrn. Wat du wullt, sall warrn. In Himmel un op de Eer. In Himmel un op de Eer. Geev uns Broot dissen Dag. Geev uns Broot dissen Dag. Un reken uns nich to. Un reken uns nich to. Wat wi Unrecht daan hebben. Wat wi Unrecht daan hebben. So as wi nich toreken willen. So as wi nich toreken willen. Wat uns andaan is. Wat uns andaan is. Laat uns nich ofkamen. Laat uns nich ofkamen. Van dien Recht. Van dien Recht. Un maak uns free. Un maak uns free. Van all, wat uns drifft. Van all, wat uns drifft. Du wullt dat. Du wullt dat. Du kannst dat. Du kannst dat. Du deist dat ok. Du deist dat ok. Amen. Amen. So. Bit nächst Mal. Rup mit jo, Kinnerleev. Tschüss.